Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya teman-teman Cemet Channel. Kali ini saya akan mencari biji jarak atau gendolo nih teman-teman, di pemakaman nih, Kebumen, Pedurungan, itu rumah sakit Prima Medika. Biasanya di pemakaman banyak teman-teman nih. Oke, kita lanjut cari. Amit mbak. Nih teman-teman, alhamdulillah dapat banyak. Ada hitam di pemakaman ini. Banyak biasanya di pemakaman umum. Nih, lumayan. Ini tadi udah metik di depan. Ini tadi udah metik di depan. Nih, lumayan. Ini tinggal di dalam pemakaman. Lumayan banyak. Di bawah juga banyak. Berkah Ramadan. Udah pada hitam teman-teman. Tuh teman-teman, satu pohon banyak. Alhamdulillah. Nih teman-teman, cukup buat mancing. Kalau dibikin buat mancing seminggu cukup buat umpan. Masanya satu biji aja. Oke, lanjut. Banyak nih teman-teman. Tuh di bawah ada rogrok. Kita cari tempat lain. Cari tempat lain. Ini enggak ada buahnya. Banyak di pemakaman umum teman. Ini enggak ada buahnya. Nih, wah ada satu. Lumayan. Ini ada. Di bawah juga banyak. Rontok. Bawah banyak. Kita cari lagi. Ini ada dua. Kita cari lagi. Kita cari lagi. Alhamdulillah, ini hasilnya teman-teman. Hasilnya lumayan banyak. Nanti kita bikin buat mancing kolam. Oke, lanjut. Ini teman-teman, hasilnya ini lagi saya ocetin. Saya kupas hasilnya tadi yang kemarin di pemakaman umum. Ini merek nih. Ya, lihat teman-teman. Lagi kupas. Nanti kita proses pembikinan.
Jadi wes lagi apa wes? Tinggal kita rebus teman-teman. Ini yang tadi rebus 20 menit. Rebus 20 menit. Kita cuci santan kara. Oke, 30 menit teman-teman. 30 menit. Ini kita mau saring dulu, cuci dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kasih air sedikit. Rebus lagi. Kasih santan kara. Main air kawan. Dah. Sampai kering, kayak meresap. Ini udah jadi teman-teman, udah jadi. Masak umpan ikan bawal udah jadi, udah meresap. Meresap udah jadi teman-teman. Udah cukup, kita matiin, jangan dingin. Udah.